Breaking news, breaking news. Assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ Sina Kibaaroo, Sina Kibaaroo ali be a moyi la ɲiŋ lookuŋ tambita Gambia bankoo kaŋ jee be duuriŋ baake faŋ. Ko meŋ keta Sinapi la karoo to, ko Sinapi finance naŋ puntuŋ pantaŋ jekisiyaata kafoo moolu kono de. Ko i niŋ i la ɲaatonkoo Adama Barrow, ko i beŋ tembo meŋ to, ko baayiŋ kuŋo diyaata i ye, keyaa simboo diyaata i ye de. Ko baayiŋ Sinapi ka use ɲiŋ le kaŋ de. Ko baayiŋ niŋ i ye a jiibee, National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, i la leader President Barrow, i ko a la kono baa, ko i ye ali faŋ la kono waroo ɲiŋ, ko Sinapi be a duuma de. Ko i beŋ tembo meŋ na, a niŋ a cabinet ministerlu, ko jamaa faŋo be jee, saayiŋ i beŋ tembo meŋ to, aniŋ National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, i be siiriŋ time bombolu kaŋ de, ɲiŋ Sinapi a maŋ tooroo meŋ ke i la. Ko yaara faŋ, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a je President Barrow, a tiita, a taata beŋo to Dawda, i ko a si siinoo je de. Ko yaara faŋ ɲiŋ ne be Sinapi le duuma de. Ko niŋ i ye a jiibee National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, i la musoolu, moo be wariŋ, moo be bulu tuŋ wo de ka ke kanaŋ, ko yaara faŋ Sinapi be duuma de. Ko niŋ i ye a jiibee musoo bee alihaaloo be ɲaameŋ, ko niŋ i naata kisikisitoo ke, ko moo jamaa be jee aniŋ cabinet ministerlu, i la waroo bee, aniŋ kono ko Sinapi be a duuma de. Kibaari taalaa ye a fo faŋ, a ko a ye docteur doo ɲininkaa, docteur baa le wo ti, Docteur Ceesay ɲiŋ, a ko a ye ko ɲiŋ be ɲiŋ National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, aniŋ ɲiŋ cabinet ministerlu de, ko jamaa be jee siiriŋ time bombolu kaŋ de, anytime, any minute, bombo si éclater noo de. Moo tula hakkilimaa le bulu, jaatoo te jee sar, moo tula hakkilimaa le bulu de. National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, aniŋ President Barrow niŋ a la moolu, ko baayiŋ musu 13, musu wooro, i ye i bee arrest de, beŋ tembo meŋ to i be bulu to pour kaatuŋ ko Sinapi la karoo de. Ko baayiŋ niŋ i ye a jiibee kuwo ɲiŋ, itelu le ka a fo President Barrow ma, aniŋ National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, beŋ tembo meŋ to musu 13, musu wooro ɲiŋ, ko i be bulu to de. Kumalaa ye a fo, a ko biriŋ wo keta President Barrow, ko yaata faŋ beŋ tembo meŋ to, ate faŋo be tembo a jakata, aniŋ niikuyaa baa faŋo de, a niŋ a la cabinet minister de, beŋ tembo tarfatal ayni, a ye meeting baa kumandi de. A ko saayiŋ beŋ tembo meŋ to, baayiŋ itelu be siiriŋ, i be siiriŋ time bombo, i be siiroo kaŋ, jaatoo te jiyo sare, moo tula hakkilimaa le bulu de. Kibaari taalaa ye a fo, a ko a niŋ moo doo close interview baa soto faŋ, bari a ko a too kana fo kibaari taalaa ye. A ko biriŋ President Barrow a tiita, a taata Equatorial Guinea de, aniŋ Obiang siita aniŋ Yaya Jammeh siita, ko Yaya Jammeh ko a be ke kumboo to de. Ko fo a ka siki siki, a ko yaara faŋ suu diyaata teŋ ne, a ko yaara faŋ time meŋ na, ate faŋ be semboo to, a be power, a ko a fanaŋ ka moolu bayi le ka taa exile, lamaŋ furee la a be ka soyi duŋ Gambia bankoo kaŋ de. A ko saayiŋ ate fanaŋ be wo jaakaloo niŋ nii detoo, ko ate fanaŋ be wo le kono de. A ko baayiŋ Faransee le ka fo bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye a jaati Obiang, Obiang fanaŋ kumata. A ko Yaya Jammeh beŋ tembo meŋ to, ko masalaŋo be jee faŋ, ko a si a faŋ haŋ noo le, a si a faŋ faa noo le de, ko Yaya Jammeh beŋ tembo meŋ to, keresindiŋ diŋ diŋ, ko luŋ doo faŋo be jee faŋ, ko a ye julu ke soɲi, ko a bi taa faŋ faa la, so luckily, ko police naata i ye a arrest, saayiŋ beŋ tembo meŋ house arrest, ko Yaya Jammeh a be wo le to, ko biriŋ President Barrow a ɲaa je, ko kibaari taalaa fo ko President Jammeh ko, a bala faata Yaya Jammeh, ko a baloo bee banta, aduŋ kumboo niŋ niikuyaa niŋ nii jaakaloo, be a la musoo, Madama Bama wo Sainabou Jammeh, ko i be a to de beŋ tembo meŋ to, ko a kumata, a ko exile maŋ diyaa de, ko a fanaŋ ko a be feeroo bee ke la, amnesty i si a dii a la, pour a ye taa sii Gambia bankoo kaŋ, a ye taa kunku dookuwo, sene dookuwo la jee de. President Barrow, ko a ye a jaabi, a ko a ye Gambia bankoo niŋ i naata to, i la hoteloo ɲiŋ to, i ka moolu samba daŋ bee samba la wo to de. Ko saayiŋ beŋ tembo Sinapi, a dunta Gambia bankoo kaŋ ne de. Beŋ tembo National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu, ko Sinapi dunta i kono de. Ko saayiŋ beŋ tembo daa wara waroo commencé i kono de. I be siiriŋ time bombo, ko i be siiroo kaŋ. Ɲiŋ Sinapi maŋ tooroo meŋ ke National Puntuŋ Pantaŋ Jekisiyaate Kafoo moolu.